Panagyat na italali sikat inspirasyon ko'y di inaldaw-aldaw. Pagpiyak ko sikat pa taodan lawang anay sang sangayan tutugan ka agnanayong niragsan keng tanda kaawa si kamit la di ka puna nuhapay nga bibiyagang ita eto aden tiragsak ko nukas bilang mapugaw ka awanin di makaarta panalipatin mukha niya biag kay biag ko ay ayaten ka ngawang kaasting na hawarin kayo maspe panagyat nga italali sikat inspirasyon ko'y di inaldaw-aldaw. Pagpiyak ko sikat pa taodan lawag anay sang sangayan gabuken ka agnanayon niragsan ken tanda kaawan si kamet la di ka pulang nuapay nga bibiyagak kita eto aden tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanin di makaarta panalipatin mukha niya biag to'y biag ko ay ayaten ka ngawang kaasting na biag to'y